Udaipur Gomoti district bai khopjak Gandri kamio bukhuk Ranjita Riyangni nok buphang kotorma sinchirwkjagwi baiwi thangbaikha. Obo hai kheno bwskangni jorao watwi nokbar phaima bai belai kheno kiri koro wnglaijak joto tong kosong tongnai lukurok. Obo haino tabuksa jorano watwi thakya kho, obo hai kheno ruk ruk nokbar bai pherang bai khlaiwi phaima bai joto Tiprasa kami amchai rogo belai kheno kotor jwngjal achai tongnani nangkha. Tamo kok saka khwnai naidi, DD report, Nokbar News. Ekta tini jora phang chiya chaya kheno twiwnai soya chukbo bai ma tongo. Mai hok khui kha hwnkhe babo mai chokno chano tongphi jao. Akhe wngye tongjamo bai duita phang bacha ha, hwnkhe ai nukro bai khe kwma nung ba chiya chaya khe tongnami tini ba. Ale thirok ya je phu se ma sa ha aini nukbrok no pho. Nung le ma khe achuk ye tongphi janami ta chuk di, ale thi mwtwi thang ya no wngja ha ma khe nai. Ale bo mwthang ri keha ne nang bwsa tei nang kunui tongo bwsa ye tong keha ne tikna lani nang phi le. Akhe bo le ri sumi akhe bo ye ang chini king achaimo no wngphi ha bo raphai ri nai mo se ta raphai ri di. Da se hamai han chi chung ro sok phai khe wnglai tong jani ang ne thang khe ya chung sok chaya ba kau jora ri tong khe sok no chaya le wng nang sna hinye ang joto no kabok ja phio mangni kaphung chi raphai ye bo wngphang han khe brang pho wa da raphai di hinye wng tong han khe aini nuk nosto phong ya chaya chiya wng ye tong nang pho ar pho chung tok ni jora bo wngha pho wngya pho no wngnai. Mangni khe abo wngphang bai khlaiwi tongmo bai se. Asa khe chwng kosto sasti khe to watwi chon. Phaini mai pho se chwng ma chiya kho, sa pha chi, nuk pho chi, pa se chi, wngthangmi chitai chathai kwrwi kha. Nuk bo pai, pai phi maya kho. Hwnkhe joto kha haya wngye mondoli ni borok wngba. Tok samo chini deacon ba pastor rok wngba ki joto si chini local wng tongnai rok. Pho chwngno khakchangwi bo YouTube ro nuksajak khe, chwngno khaphang khakchangma chwngno rimai khe bari khakchangwi no ma tongphio. Aini mung khe bo Gondori para se, bo Gondori pho chwng pho Christian no chwng pho Baptist no wngwi pai tongo. Bini nukma rikhe nai nai khe bini kwrak kaham wngpho hamya wngpho bwphang rok kwrwi jaba bini bai janai ya chini jephru pho bono maha se wngkha wng se jephru pho se wngkha klemo bai se tongnai khe tongjani ma khe nai chwng je nang se je hakcha sampha je nangkukye chubaye tongnai rok wngpho chwngno khatungjwk nukye tongnai khe bo nangkukye tongnang thok khatungjwk ha nukya wngye tongkhe bo chini.